ngenxa yiphoso zethu. Amen. Ngoba xa ngakuntyumpantyumpeke esonweni kuba nzima ukusicorrect. Maniphinde le ndawo. Haleluya. Xa untyumpantyumpeka esonweni akubi lula ukusicorrecta. Uza kuDavide uAmnon ulala nentombi yakhe. Uthe bembelele nentombi yakhe uAmnon weza nentombazana izokhalaza kuDavide. Ilizwi lithi zangenze nto because nalitsala kuye. Uba nam andahlukanga ngalokhu wenyani ngoba nam ndabulala indoda yomntu ukuze lizuze inkosikazi yayo. Isono siyakuqinisa, asiphefumlisi, uyaxoka uthi ngoku ufuna ukhalimela xa injani kuba nawe uyazazi okanye uyaziwa inhlangano bayo ukuthi awungubani okwenzaekhalimela. Isono yesikuba sidangerous, sikwenza unganyaniseki phambi kothini isono. Be careful. Be careful. Come and tell your leadership when I turn the ndawo. Amen. Now, let's go to the one xa ngakuzibona athi le mifunekayo neconfession ebendithetha ngayo. Xa ngakuzibona uxuka kuloo nto ngoba ngamazwe guquko lengalonto uthi mani thina silapha nje silapha ngenxa yephoso zethu kodwa ke yena lo akhohlwa yenzileyo. Amen. Ngoba xa ngakukwazi ukusifumana uyakwazi ukuyicorrect into ronke ebandleni. Amen. Kunabanye abangasacorrectwayo bangacorrectekiyo ngenxa yeminikelo kodwa yasibanda lakho libe ngalokhu. Kunzima hayi ume ngayo kaloku ibandla nje likhulu ngoku angamngabonga abantu bazengayo abantu abaningi. Sono sikwenza belixoki, sono sikwenza belixoki. That is why I just remain uncompromising gospel wherever I'm going. I don't change message. Amen.